La adrenalina, la velocidad y la destreza se toman la higuera en verano. Te invitamos el 20 y 21 de febrero a una gran jornada de motocross. La motoquera cita será en la pista Puerta Norte. Recuerda, el 20 y 21 de febrero se encienden los motores en Puerta Norte. Motocross en la higuera.